Ил Дархан гранын ылбыт культураны, музыканы билиһиннэрэр уонна оҕолору хомуска тардарга үөрэтэр бырайыак улуустарынан үлэлээн Тааттаҕа түмүктэннэ. Быйылгы үөрэх дьылыттан саҕаламмыт хамсааһын өрөспүүбүлүкэ уон улууһугар 2 тыһыынчаттан тахса оҕону төрүт инструмент алыптаах дорҕоонугар уһуйда. Хомус аан дойдутааҕы киинэ уонна түмэлэ иилиир-саҕалыыр бырайыактара өрөспүүбүлүкэ оскуолаларын үөрэнээччилэригэр култуура уонна үөрэхтээһин ситимнээх ураты эйгэтин тэрийэр соруктаах. Икки күн устата Таатта икки нэһилиэгэр улуус сэттэ оскуолатын үөрэнээччилэрэ хомус тардарга үөрэннилэр. Республикабыт оҕолорун хомус кэрэ эйгэтигэр, төрүт ньымаларыгар угуйуу, киллэрии, уһуйуу буолар. Холобура, бөлөҕүнэн толоруу элбиэн сөп. Холобура, Уус Майа улууһугар сылдьыппытыгар куруһуок баар буолуон баҕарабыт хомуска дииллэр. Кинилэргэ холобура куруһуок суох. Инникитин лааҕыр да тэрийэхтэрин баҕараллар. Ити хомуска бу буоллаа диэттэн түмүкпүт. Ити холобура именно хомус тыынын уһугуннарыы диэн. Саха сирин 12 биллэр-көстөр хомус ууһун өйөбүлүнэн бырайыак иһинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар улуус аайы сүүрбэлии хомус бэлэх быһыытынан туттарылынна. Саҥа хомус биэрбиттэригэр хомуска оонньуохпун баҕарабын. Хомуһу ытыска ылартан саҕалаан сөпкө тылын тардарга, тыас таһаарарга, дорҕоону уларытарга уһуйааччылар болҕомтолорун уураллар. Хас биирдии хардыы ситимнээх үлэттэн тахсарын санаталлар. Хомусный код диэн бырайыакка биһиги хомуска өссө үчүгэйдик үөрэнээри кэлбиппит. Уонна хомуһунан арааһынай кыыллар тылларын таһараары элбэххэ үөрэнээри кэлбиппит. Эти звук хайырга вибрация нихат. Бастакы иини хайаабыппыт, потом ону, потом эти тохторон хайыдьылар билигин. Түүн тириһинэй быһылааҕый? Наһаа үчүгэй. Ага. Эдьиийим курдук. Былыр-былыргыттан өбүгэлэрбит хомус аптаах дорҕоонунан сылаанньыйан күүс-уох ылан кэллэхтэрэ. Онон тэтимнээх олоххо санааны сайгыырга, ис туругу уоскутарга, сааһыланарга биир ураты ньыма буолар. Онон оҕо саастан хомус алыптаах дорҕоонугар интэриэһи үөскэтии бырайыак сүрүн суолтата. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Таатта.